Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Fleane. Witst noch dat Sipke en Bear Boeloe juster neitochten oer hokker dingen of bisten eins fleane kin? Se hiene al in fleantúch sein en fûgels fansels. En dêrnei wisten se noch dat flinters en miggen ek hiel goed fleane kinne. Mar der binne fêst noch folle mear bisten en dingen dy't fleane kinne. Witsto al in pear? Ris tinke. Om te fleanen moatst wjukken hawwe. En ja. Ja, ja, ik wit der noch ien. Ropt Sipke dan. It is in flearmûs. No, dat is wier fansels. Flearmûzen kinne ek hiel goed fleane. Sjochst allinne noait oerdei, want se hâlde fan de nacht. Oh, ja, ja, ek noch in loftballon. Ropt Sipke út, wylst er yn de fierte krekt in loftballon driuwen sjocht. En dy fljocht net mei wjukken of in motor. Nee, dy fljocht op waarme lucht. Al wjukwapperjend rint Sipke no oer it lân hinne wer. En ik wit der noch ien. It is in raket. Ropt er út. Ja, ja, wis. In raket is ek goed, Sipke. Wjukwapperet Bear Boeloe no ek al yn it rûn. Mar dy giet wol sa fier en heech dat dat er yn it heelal telâne komt, op 'e moanne of sa. Ja, en dan ek noch sûnder wjukken. Al pratende rinne se troch, want harren geflean wie no ienris gjin grut sukses. Sipke, wy soene dochs ek fleane kinne moatte. Lit ús dat no ek ris besykje. Fynt Bear Boeloe. Ja, mar hoe dan, Bear Boeloe? Wol Sipke witte. No, sels meitsje. Dy wjukken. It is itselde as by draakjefleanen. Dy kinne we ek sels meitsje. Hasto wolris sels in draak makke? Of wjukken? Hast wolris flein? Soe it Bear Boeloe en Sipke wol slagje, tinkst? Ja. Moarn mar wer sjen. Oh.